Kua whakamānawatia a Tāmati Reedy ki te tohu tā mō āna mahi rangatira i te ao mātauranga. I tōna pā o Hiruhārama ia e whakanuia ana e tōna whānau, e tōna hapū me tōna iwi. Anei te pūrongo a Irena Smith. Kua whakatauria rā te tapu o te aroha e. He tipua i heke iho i ōna mātua tīpuna hei rangatira mō te iwi Māori. Ko Tāpirana Ngata. Nō muri mai ko te mōrehu pāpā, ā, anei, ko Tā Henare Ngata. Nō muri mai ko Kahurangi Iritana Tawhiwhirangi, ā, ko te pāpā nei ko Tāmati te tuawhā o roto o Ngāti Porou. Taku mōhio, koina te mea tuatahi kua hoki mai ki te kāinga. I whakamānawatia a Tā Tāmati Reedy ki te tohu teitei rawa a te kāwanatanga mō ana mahi i roto i ngā kōhanga reo, whare wānanga hoki. Koia i reira e whakapākehā ana ērā āhuatanga mō ngāi tātou. E puāwai mai nei te reo, ngā āhuatanga Māori ki roto o te Whare Wānanga o Waikato. Ko Hiruhārama tona tūrangawaewae, te tīmatanga hoki o tana mahi whai i te mātauranga. Tīmata mai te rangi te whenua, mai i a Tāne-nui-ā-rangi i piki ake ai ki te toi huarawa ki te tiki i ngā kete o te wānanga. Pērā i a Tāmati, Koinā tana mahi, mai anō, mai anō, i kake ai e runga i te ara poutama o te mātauranga, ki te tiki i ngā kete mātauranga, kātahi ka whakahokia mai ki te whenua, ā, ka tākohakoha atu ki ngā iwi, ki te āwhina i tēnei, i tēnei, i tēnei, ehara i te mea mōna, mō tōna hapū, mō ōna iwi nei, engari mō te katoa. He tohunga hoki ia i roto i te reo Māori, Pākehā hoki. Ko ia te heamana o te Paepae Motuhake, te rōpū arotake i te reo Māori. Ko te kōrero a rātou mā kai runga i te kotahi, kai runga i te katoa. Koirā te whakatauākī o tēnei rā. Ehara ia i te tangata mātauranga anake, he toa tākaro hoki. He tohunga mō te pere whutupōro i roto i tana karapu o Hikurangi, ā, ka, ka piki ki runga i te, te tīma o East Coast, ā, ka tae atu ki te tīma Māori o Niu Tīreni i tōna wā. Engari ko tona whānau me tona hoa rangatira a Tilly ōna tino kaitautoko. Ināianei kei te kawea e ia te tohu hei whakamana i āna mahi katoa. Irina Smith, Te Karere.